Orospu Kayu hayvanat bahçesinde. Merhaba Kayu, nasılsınız? Bakıyorum da iyisiniz. Merhaba, benim adım Kayu. Sanırım biliyorsunuz. Evet, ben annenin arkadaşıyım. Bugün sizlere hayvanat bahçesini gezdireceğim. Ne? Olamaz. Ben çok korkuyorum hayvanlardan. İlk sıramızda fok balıkları var. Çok tatlıdırlar. Onları görmek istiyorum. Olmaz Kayo. Onlar daha yeni doğdular. Annelerinin yanından pek ayrılmazlar. Onlar için en güvenli yer oradır. Ama niye? Her hayvan öyle değildir. Fakat bazı hayvanlar böyledir. Tamam. Başka hayvanları görelim o zaman. Şimdi de gergedanları görelim. Bakalım. Bunlar da yuvasında sanırım. Olamaz. Yazık oldu. Geliyor. Bugün şanslısın herhalde Kayu. Baksana, gergedan geldi. O boynuzu senin kıçına girecek Kayu. Tamam mı? Evet, girecek. Bu boynuz senin götüne girmek için yaratılmıştır Kayu. Ona alıkoyma lütfen. Tamam mı? Aha yavrusu burada. Onun minnak boynuzu senin yararından içeri girecek. Hadi başka bir hayvanı görmeye gidelim. Burada da su lemuru var. Baksana ne kadar tatlı. O elindeki şey senin götüne girsin Kayu. Ama bir o kadar da yaramaz. Annesi ve babası onu bıraktığı için bize beslememiz gerekiyor. Beslenmeyi bile bizim ona göstermemiz gerekiyor. Yani karnını olsun işte. Baksana. Yüzmeyi bile biz öğrettik ona. O senin şeyini yesin Kayu. Neyse. Mutlu olduğuna sevindim Kayu. Senin gibi kaçınıyorlar Kayu. Aynı küçük bir orospu gibi. Peki bunlar niye kaçınıyor? Bak senin gibi orospu. Orospu ve güçlü oldukları için kaçınıyorlar. Bu ne yapıyor? Çok tatlıymış. Senin o kıçına girsin.